Tangnek pen ta ok me-i pu alam nangchini ma chine. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing, lapen bell icon ta beret lo. Wow. Karbi mane pahar, Anglong mane manu. Koson ha laso klui lam ningje? Laso klui lam ningje ke lapu henlo je. Karbi mane pahar, Anglong mane manu. Pisi nephi nangvetri mati, nemi athu chipru do. Kanthe. Bang ami chipru do pulo bo. Pilo nangphi le kevetri ke? Bang ami chipru do ave kelang dunri amonit nangtin kori tara nepa. Ante kopilo kephi tong kanglim dun manang. Oi ko, are kopi mati. He ko laso amonit than nong ko yo than ta. Than nong. Laso amonit si lake chingki nopik chelong areng ateng long nep le baja. Laso ateng kang nep le chelong areng anda sose de di. Lasi pini pen di Karbi mane pahar lo, Anglong mane manu lo de. Lasi pini pen laso alam chethan ra nanglo kedam lo teme. Ore koson lo. Eko, laso alam ahok lo ma ko? Gangadhar la Shaktiman la Shaktiman la Gangadhar lo si Karbi mane pahar lo, Anglong mane manu lo chinilo bo. Nangjirpo kali ma la yo. Oi ko nangpen ne asap achingbar be de, nangpen ne he asap achingbar be chinilo bo. Pilo chingbar be ke so arlo ma nangte. Arloso? Arloso pusi ne puni aphan? Uri. Baido mekthe la nelam than kata laphan do. Nang joine pensi netum hok wai phur nang re lo lockdown uta nang joine pen lok lo. Therak meme lo netum non ta. Bihek angko ha erjo arta pen ta neke arloso pu ajat kelang dunde. Chini dunde amatsi kreng dun ponglok si do nang re lo yo neke non ta. Lasi nanghin pen koson ma nangthakji. Laso aphuthak koson ma nangthakji ne chonghong ding si dolo non ta. Nang men ke? Tursiram. Tursiram? Che Tursiram pu bang le ho, Arbomon pu bang, che tene dap te non lo ma kreng pong ti mate ho. खत्म। Tursiram aphan nemen nangkir. Lale nemen East West pachitang plup nang kam lok lo bu sala. Tursiram aphan nemen nangkir ke. Pintu ke sala pho beki nang saya. Are you comedy me?